G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le chi hk'aw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ lonˉ bon paiˇ lonˉ te tuˬ ve ngaˬ hui hkeꞈ te awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ te chi teˇ hpaˍ yoˬ le ngaˬ hui gu a ve aˬ. Mui kuiˬ faˍ laˇ lonˉ aꞈ 300 g'aˇ hk'e piˇ htawꞈ tcuhˉ leh meuꞈ g'a tuˬ gu hehˇ a ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ pa awˬ kuiˬ suh haˉ kuiˬ, caˇ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui gu hehˇ chehˇ oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ le. Maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ suh ve kaꞈ, chi pa taw teˇ g'aˇ le le maˇ chi a pa 20 nyi te leh 23 nyi mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui bon paiˇ lonˉ te tuˬ teˇ g'aˇ le gaˬ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a teˇ geh hpawˇ leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ha pehˇ uiˍ shehˍ hpaˇ, teˇ geh hpawˇ chiˇ mvuh a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw yonˍ ve cawˬ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw teˇ ceuˬ le le yeˬ laˇ uiˍ laˇ piˇ Hkriꞈ yaˇ hui. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ g'a kaˇ tuˬ, ngaˬ hui dawˇ law g'a ve. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a teˇ geh laˬ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le chi hk'aw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ lonˉ bon paiˇ lonˉ te tuˬ ve ngaˬ hui hkeꞈ te awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ te chi teˇ hpaˍ yoˬ le ngaˬ hui gu a ve aˬ. Mui kuiˬ faˍ laˇ lonˉ aꞈ 300 g'aˇ hk'e piˇ htawꞈ tcuhˉ leh meuꞈ g'a tuˬ gu hehˇ a ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ pa awˬ kuiˬ suh haˉ kuiˬ, caˇ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui gu hehˇ chehˇ oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ le. Maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ suh ve kaꞈ, chi pa taw teˇ g'aˇ le le maˇ chi a pa 20 nyi te leh 23 nyi mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui bon paiˇ lonˉ te tuˬ teˇ g'aˇ le gaˬ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ.